Nilhah pha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kipa umin Pathen in eilungset uvin tuchung pate camp boina imacha um lelin Pathen in lolhinna eipeuvin, tuni la atop jan, achai jan chan geiya Pathen houkhom theina phat pha eipeu Pathen ahi jeh in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Kipa thu kaloipan ahin seitan, ken tampi kipa thu hin sei tapong kating. Kasei theilou pen hi kipa thu ahin. Kasei sei le kasei chavai jin. Hichun kasei chavai sangin kaloipan asei hoi petpet chu hin ngan seng kating. Ahin Pathen thu kalut masanga seilou haimo a um khat kipa thu dol hijongle ken jong themcha khat hin sei inge kating. Leiset chunga mission natohna alen pen hi lhagao mang huhdoh ahin. Houbung kimkhat in hiche vision hi aneijin. Gamthip a, gamdang a Pathen na atongin. Ahin ama insung le houbung a lhagao mang ho amupon. Pathen natohna hatah ahivanga, ama umna insung houbung sunga lhagao mang tamtah pona theilou, chuteng le gel phalou mi tampi um laijin, hitobanga area sunga mipa ho lhagao in hu kisemphatna dinga camp hin gong thei, hitobang lainatna, voujang natna nei thei, lamkai pha, Gambih Pastor a kona tohkhompi chan, camp committee ho, nachung cheh uva, Pakai Christa minin keini camp speaker team a kona kipa thu kahin sei masapen ahi. Pathen natoh, mission natoh hi mi khat natoh in alolhing pon. Tu chunga paten lhagaova huhhingna anei theina diuva hin, keini seh seh panlahna imacha lolhing theilou ahin, camp nahin gonna ban uva camp lolhin theina dingin lamkai hon panna thei chan apang un, chuteng an le tui a pang aumin, meisa tuisa lah a, chuteng le dap noi a, chuteng le taona a, nute ijat ham khat jong taona a ipankhom u. Pathen natohna hi pan ilah khom jeh uva hi, ibonchauva ipankhom nau ga chu camp pal ho chunga lolhinna um ahi jeh in, tuchung hiche camp a dinga ipanna thei suna pan ilah jeh uvin, avelin Pathen thangvahna kapen ahi. Tuni la hi nute jong themkhat hung kai ahin, hichun thupi kalut masanga thumakai danin themkhat hin sei inge kating. Tuchung kimanchah hi Lhunkim jana kon ahin, kiman sung hi kavet le, ka camp a camp director umlouna hi Shillong Youth Camp ahin, camp director aumpon, a in mun ageh un ahivangin timetable hoitah in ajui thei uvin, akitup in, tuchunga hi i camp uva hi, camp pal ho hi kipa umtah khat chu keini sanga vaigei aum khapouvin, Pathen thangvahna kapen ahi. Tuin kah chu kana melset hon hitan tin. Kathou hon tapon ahile camp pal hon, mathou hai speaker teni jong athou hon tahih be ti ti jeng un. Kajah hon ahin. Hichea chu kahung kitahdoh hon ahin. Fel thei mama jeng un. Jingtho lam hijongle, kikaikhom hijongle, chuteng le thusei jong achim pouvin. Nili camp kibol a, thusei pen a imu umlou jeh un, camp pal ho hin nalunglut nau, Pathen thu a nalop nau jeh in jong nachung uva kipa thu kahin sei e. Kipa um lheh jengin, ikaikhom u hi akitup chet jengin, Lamka gam hi, kei hi Lamka gam kahipon, kei hi Sadars gam a hung kahin. Eimi cheh hi vangun, ikimanchah u hi themkhat khat akibang pon. Keiho lang khu kikhopna khat aum le anongkai atamin. Houin kaina banga phat ong atamin, phat ong ahung kihon a ahile, kadin louva ahile, houin kai che le theilou ding dan a gel a phat ong kiti popo le, adin lou le hitheilou. Secretary khat aumin ahi. Conduct pan phat ong atile, ding jing jing, nilhah khat chu dingin, phat ong atile ahung dingin ipen sei ham itile, Tuni la a kahin phon nom chu ahile, tuni la a hi phon ding aumpoi ti chu kahin phon ahi. Phat ong a din nom dan dan chu. Phon ding umlou jong chu kaphon kit chu. Chu chun kikhop asuh nong kai chu. Hia hi ni li sung kimanchah u kavet le fel jet jet chu. Kipa umdan hi Pathen thangvahna kape ahi. Camp mun khat iche le kikhen jan hi thupi kisei thei talou chu. Jan pung 8 pung 9 lang tah le thupi ichanna jong um ahi. Hiche chu ivet na ahile nongkai program a um sanga program a umlou tamtah apoimo jong hilou. Ahung kije teng le thupi pa hung din teng a ahile miho hi ana imut soh tauvin. Fel tah a ikiman thei jeh uvin Pathen thangvahna kape ahi. Hiche pa hi ikho, ihoubung, chuteng ahile iumnau mun cheh a hi imanchah uva ahile, houin kahi a main program a um pa hi phatecha a kichepi le, mipi hung ho hin athupi pen a angainom u hi Pathen la kisa ho le Pathen thu kisei ahin, hia hi fel tah a houin ikai thei a ahile, mipi jong thanom ahi jeh in, hiche ifelnau pa hi iumnau mun cheh a hi ina jui tou peh diu Pakai mina ikitem u ahi. Eimite kimkhat chu houin ikai le, phat pat taona mang nun jong chai tange tilou. Atao masanga houlim kit, kon ahoulim a kou jong hilou. Ilah uva alhasam pen, kei mi chonse, mi linglel pen, pastor pan phat pat taona manga ihin sei chu, kajahdoh chun kamouten eiseipeh un ti kit in. Asei sunga chun tao le thum vei tao chai thei. Houlim sot den in tin, taona hin man kit jongle, kikhen doh chan geiya tao kit in. Kikhenna taona mi kikoi hin. Hitabang phat mang them lou kium ahi. Hia chu, phat patna taona manga eikikou le, eikikouna banga hi, taona mang ati jeh a chu thusei ahoulim ahilou jeh a chu kitao le ahi. Hiche chu, fel tah a Pathen hou dan hi, tua hi kei jong kalutna gam jouse hi kasei ahin, tuhin, Lamka lang pao kitho le, akichangkang deu deuvin, kikhop jong hi afel deu deuvin, hijeh in Pathen thangvahna kapen ahi. Conduct nun pung 3 thu hin sei jong la khoh apoi atin. Pung 3 lom lom kisei pon ti atanang kahi lou jeh in. Kikhen jan a pung 3 thu isei le, eiho loi hin khua ikimu kit talou diu ahi. Hichun, pung 3 lom lom kisei pon tin, achai jan ahi jeh a chu, Pathen thu kitilkhouna tu jan a jong, chomkhat ina sei diu hin tin. Khaile, camp pal ho ahin chuteng le, tu jan a hin camp a pang lou, camp pal hilou sesen, khut ga tung ute khatvei. Camp pal hilou, tu jan a hung kikhomna, lamkai lang ho hijongle, camp a pang lou. Kipa ume, Pathen phattheina bou hen. Camp pal sangin nahung tam tauvin. Tu jan a kasei be nom, thumakai kasei be nom chu ipi ham itile, igam sung uva hin camp kibol louna houbung aum tapon. Camp kibol louna kho aum tapon. Ahin, ibola lhagao a hi kipilhing tahtah theilouva, kiga theilouva, kikhangtou theilou ham iti ahile, adang jeh ahipon kamu dan in, kitilkhou alhahsam jeh ahi kati nom in ahi. Khat le khat kitilkhouna, kitosot tona hi, i society uva hin lhasam kasa mama jengin, eiho area vang hi khat le khat kitilkhou to thei din Pathen in ibonchan phatthei eiboh uhen. Tu chunga camp pal ho jong hi in langa hon hoitah in ana tilkhou uhitin. Ihetkhel u, ilung uva um ahivanga ikihetkhel nau khat chu, mi khat hi camp a apan a ahile ahung kile tengle, vantil tabanga in hung lhung dia in anga pa khu. Vantil khat in hung lhung dinga in anga le kinga akhel ahi. Ajeh chu vantil banga koima in hung lhung lou ding ahin, tilkhouna ngaicha puma in hung lhung cheh diu ahi jeh in, tu chunga camp ho hi i tilkhou hat diu Pakai mina i kitem u ahi. Nangho umlou sunga keiho hahbol a kana kibol u ahitan. Min ei tilkhou lou jeh a jong lhuh ding ahipon, ei tilkhou jeh a kipa ding ahin, ei tilkhou jeh a jong backslide pai ding vang hilou ahi. Ahin society u hi alhasam pen a kamu hi kitilkhou hi chu. Pathen in o eipeh le kam eipeh u hi, Solomon in ipi asei em itile, nakam cholman aga naneh ding ahi, ati ding ahi. Mi khat in choltah a akam a thu asei aga um ahi. Achutile i kam a i seidoh, i kam a choltah, kam choltah a thu i seidoh hi aga um ahile, thupha naha sei chan a aga kipa um i lo ding jeh in Pathen thangvah um hen. Pathen thangvah um hen. Kaimai pastor pa khu hi ti dan ahin na. Salvation Army a chun camp a hin kouvun. Kaga chen ahi, Pastor Jakap chu. Pastor Jakap chu toh kakihoulim lhon in ahile, asingson khat hin apin keiho Mizo te ati teitei. Keiho Mizo te ti hih in, Mizo te ti in katile, aki Mizo sah kei in. Mizo langa khun, Mizo ho toh eiho Thadou pao tho lang ho hi i kikhetna um e ti chu. I lim i mel akibang in, ahivangin i kikhetnau khat aum e. Ti chu ipi ham itile, Mizo lam ho hin lampi a che uva, thingphung a vacha hoi khat jong chu amu uva ahile, ave uvin, o khai, Pathen aloupi o, vacha hoi tahtah asem atiu le, vacha jong kipah in, ama jong kipah in, Pathen aloupi e ati. Nangho Thadou Kuki lam te chu nahile, lampi a nache uva, thingphung a vacha tou khat namu uva ahile, nave uvin, a-op lhang lai tah hung kap hen lang. Min vacha a kona Pathen loupi amu ahi, nanghon hoilai hung kikap le athi gel. A-op lhang lai tah hung kikap le atin, i thil mu dan akibang poi ati chu. Mizo lam ho chu jonglha phunga mi khat ahung kal a, ale sang man tah pan pha teng aphun noi a touvun, nang chakhat i kho a hangsan na um lou le chun, jonglha asang ale nang ho khu lo louva mun lha dia hitan. Pathen in nang hangsan tah na nasem hi kipa um e katiu le, akipah in akal be be e ti. Nangho lamte chu ana phung noi na touvin, nave uvin ahung san thim tah le, i, Calcutta, Calcutta, jong hi a nahung hi ding ta o, natiu le. Mi hangsan tah khat jong kahung nei doi e. Ahung kicha e. Kitilkhou kithem lou chu. Kisuhmei doi tu, kisuhlungneo tu, kithem ahin, tuni vang hin, eiho area hi, khat le khat kitosot le kitilkhou tu thei, mipin lamkai tosot thei. Lamkai in mipi tilkhou thei, khat le khat kihuto theina, hiche thil mantam tah hi amangcha dingin Pathen ibonchan phatthei eiboh uhen. Tujan atopna ahitan, Pathen thu achaina penpen a isei diuvin. Kipa um lheh jengin, tuchung hi keia dinga masapen ahin, kaloipa dinga hi ani vei athum veina jong himai thei tan tin, tuchung hilai camp a kahung theina le, tujan chan geiya Pathen thu kasei theina ding hi kaloipa jal jong ahi jeh in, kaloipa jeh in jong Pathen thangvahna kapen, ama chunga kipa thu kasei e. Thuphondoh bung 3 chang 2. Tujan Pathen thu isei dingin, Thuphondoh, Revelation bung 3 chang 2. Khangin lang hah jingin umin, chule adang athi kon ho chengse chu suhalin, dindetsah in, Ajeh chu ka Pathen mitmu a na thilbol achamkimsa imacha kamupoi. Khangin lang hah jingin umin. Chuteng le adang athikun a imu ho chu suhalin. Tujan atopna Pathen thu isei ding ahile, imu hih in. Khangin lang, hah jingin lang, Christian hinkho ahin kiging jing jingin umin ti hi tujan ikivailhah nom nau ahi. Pathen in athu eiho jouse a din eimalsompiu hen. Taona nei hite. Pa Pathen, kataonau neisanpeh un, lhunkim jan a nalhachapun hiche camp hi boina umlou hela nangma loupina akichai theina dinga ataona nangman nasangin, tujan atop jan boina umlou hela ka program nangin neipui lhung jiun, kipa thu seina min theng kathangvah ahi. Tujan hi phat chomcha nathu a hung kimang khom kit ding kahiuvin, nalhacha neidinpin lang, kakam kalei, kalungthim, kangaitona, kahinna pumpi hi namin loupina dinga tujan a jong eimangcha dingin Pakai Christa min theng pana nahenga katao uhi. Amen. Khangin lang hah jingin umin, adang athikun ho chengse chu suhalin. Tujan chan geiya hin camper ho katilkhou nomna chu aphat louva imut kiti hi Bible hi ivet a ahile, Noah chu khovah in sun chang noiyin lengpi twi kham jeh in insunga akeu chengin ana imun. Achapa Ham in agamun. Apa avet le amaho khanglai chu toh kasungnung umlou maithei ahi ti. Akeu changsetna apa lengpi twi khama insunga imu amu phat in anuisat e. Asopite ni Shem le Japheth henga ahung seiyin ahile, Shem le Japheth in apa jachat gamu ding chu agel thei hon pon, pon khat alangto in, atu hon in, anung che hon in, apa jachat asel hon in, apa hung khah phat in, achapa Ham agaosap lo. Kasei nom chu ipi ham iti ahile, Bible ivet a ahile, aphat louva imut kiti hi, aphatna umlou ahi jeh in. Christian hinkho hi, suna Christian hinkho isei bana themkhat seibe le hen. I Christian hinkho uva hi, najet lang ham, navei lang ham, nanung ham, nama ham, itih phat ham, hoilai muna chu Satan in nana lamtina nahin lhep ding nahet lou jeh in, kiging jingin lang, hah jingin imu hih in ati ahi. Pathen thangvah in. Ibola Pathen in Sardis houbung henga hi khangin lang hah jingin umin ati ham? Sardis khopi hi khopi kulbang satah kikaikhum khopi ahi. Melma lut theina dinga agel lou koimacha hiche khopi a hi melma hung lut thei ponte ati uva. Asunga hi duty jong umlou, kivenna jong umlou, lungmong sela hi, hiche khopi sunga hi aum lai un. Cyrus in Sardis khopi hi ahin um tan, ahivangin lutna ding ahet lou jeh in, aumin lutna ding anei pon ahi, amu pon ahi. Hiche hin Cyrus hin asepai ho jah a hi ipi asei em itile, hiche Sardis khopi a hi lutna thei hin mudoh, ahedoh ma ahile, kipaman kipe ding ahi ati hi. Sepai officer khat in asepai ho henga kipaman ati hi, tulai in kisei hen lang le promotion ham khat hite ahi. Hitia hi asepai ho jah a hi Sardis khopi lutna thei ding mudoh aum le kipaman kipe ding ahi ati lai ahin, Sardis khopi sunga sepai khat in alukhuh hi khopi kulpam lama ahin khihsah ati chu ahung kilahdoh hi Cyrus sepai ho lah a Maltia mi Herodotus kitipa hin ana mudoh a, hiche pa hetna kona hi Sardis khopi a hi ana lut u le, koimacha kiginna umlou jeh a chu Sardis khopi hi gal a ana jo kha u ahi. Hijeh a chu Pakai Jesu Christan Revelation bung 3-na chang 2-na hi, hah jingin lang limgeh chan umin imu hih in ati chu. Tujan a jong hi imelmapau Satan hin, hoilai mun a chun kalhem in, hoilai mun a chun kalamtin in, ipi bol leng kajou dem ti hi eichan lhih jing a, eivet lhih jing ahi jeh a hi, hiche melmapa lhepna a ilhuh louna dinga hi, limgeh cha imu louva, kiging jing a, kiveng jing jing a hi, mun jouse, phat jouse a hi, Christian in koiman diu Pathen in adei ahi. Hiche a dingin Pathen ibonchan phatthei eiboh uhen. Pathen thangvah in umen. Pathen thangvah in umen. Satan, isei tan, ijol ihil diu chu Satan ahin, nina a chonset ahin, thumna in thina ahi. Melma ijol u diu thum chu. Ahin Christa inei a, ama toh ipan teng uva ahile, ajoupa ahi a, ajoupa jal a chu ijo diu hi ahi. Pathen thangvah in umen. Tujan a hi, hiche melma, ni 10 jouva lhepna hin tuh loi umin tin, lha khat jouva hin tuh loi umin tin, lha 2 jouva lhepna hin tuh loi um ding ahi. Ipi lhepna hijongle, hoilai mun a tuh in lang iti phat a tuh jongle chun, lhepna gal jona dinga manchah hoi pen tah chu ipi ham itile, pate ho, adehset a kempal ho, nagingin tepi a, nalou a ahile, nang jong nalhuh ding ahin, hiche namelmapa jona dinga manchah hoi pen tah chu nahinkho ahin, phat pe hih in ti hi Pathen loupina kasei nom e. Pathen thangvah in umen. Nahinkho ahin melmapa dingin phat pe hih. College, Bible college khat a hin principal pa in a senior student ho hi, hitin aseiyin, paper khat khat ahomin, Pathen chungchang, Satan chungchang, pung 2 ding ahin, pung 1 sung chu Pathen chungchang nasut diu, pung 1 sung chu Satan chungchang nasut diu ahi, tin pung 2 sung phat ape ahi. Ahile, a student ho hin ahin sun, ahin sun, ahin sun tauvin, asut chai uva hin, mi khat in a principal pa chu apen ahile, principal pan avet na ahile, Satan thu cheng khat jong asun pon ahi. Asun lou phat a hin principal pa in, pung 1 sung Satan chungchang thu nasut ding, pung 1 sung Pathen chungchang thu nasut ding kati louva, ibola Satan thu hi cheng khat jong nasut lou ham, atile, a student pan principal pa jah a, Sir, ken Satan a ding phat kanei poi, ati chu. Pathen thangvah in umen. Pathen thangvah in umen. Melmapa Satan a dia hi kaphat aumpoi itiu ngai. Phat napeh lou teng le, eimite hin nidang laiya chonset inabol ho, ineh idon ho, thil phalou idalha uvin, ibola i backslide uva, ibola ilungchon uva, ibola agal lou um jel uva, ilunglhuh kit ham itile, ihinkho uva hi Satan a dinga chance tam uva. Satan in phat aha mu behseh. Pate ho, thilse nadalhah tah le, thilpha bol dia nakipat hi Pakai mina katem nau ahi. Pathen thangvah in umen. Ase nadalhah le, apha bol nakipat ngai. Ahi chu Pathen mihem hi, amo um dia asem lou ahi. Adam asem lou chun hon lai lam apuilut in, hon lei bol ding ngah din apansah in, gamo um in ati lou ahi. Mopohna ape ahi. Mihem akimo um thei lou dan chu na itoh jongle, khai le hung vo, hung vo, cha don te, kichol u te atiuvin. Cha ikitun un, ikichol u, khohai tah in ave tau, koimacha kimo um lou pi chu. Songchang khat kilan tin mun khat kisih sih kit in. Khat pan lang ahi mun khat hian dot dot kit in. Koimacha hi achat louva tou um lou. Chat ni hela kichol kium lou chu. Ipi a khat kiboipi cheh kit chu. Hiche hi Pathen mi amo um dia asem lou. Thilpha nabol lou le thilse nabol ding, ase nabol lou le apha nabol ding ahi jeh in, thilse nadalhah tah le, jing mama le naphatoh nakipat ding Pakai mina katem nau ahi. Pathen thangvah in. Amen. Phaikom a khun houbung crusade khat ahin kou. Kaloipa toh kaga chen ahile, sipai, JCO pension ahin, sipai sunga hi football kichem ahin, chapa chang khat seh anei ahi. Ahungin, "Oi pu, kachapa hi tuchung nakoipi lou le, kile ding ahitai," ahung tin. Ken jong iti ham katin, ama hi foul kikap hi, lungchang ne foul kikap hi, ati. Kalungleng mama jeng ahivangin, ipi khoh dang hin puiyin katin ahin puijin. Katoupina in jan pung 2 a ahung peng thei. Jingkah in maicham a eikou lhonin maicham kaga che. Kaloipa toh. Ahile, gamthip a dinga hi box akhai hiche hi, lhagao mamo a dinga chu sum akoi. Ama hin ana kichedoh a ana man ji hi chu. Lhagao mamo sum chu. Apa hin, "Robert," tina hoi. "Hiche hi lhagao mamo a dinga kakoi ti, kolen naman ji ham," tina. "Ai, jong lhagao mang kihi a," tina. Apan sei le helou mo anui. "Ai, jong lhagao mang khat kihi ji a chu. Lhagao mamo a dinga nakoi a chu, kana man ji le," tina. Ding tho kit chu. Ahile, ahung pengthah phat a hi, jingkah hi apa koma sum athum. "He pa, sum neipen," tin, "ipi ding nati ham?" "Pathen kabat chu kasah ding ahi." Apan jong sum apeh le, asum chu box a hin alha in, alahdoh jat dinga agel sese chu ahin hetlut chu. Ahin hetlut in, phat chomcha khat thu kasei ding, kasei jou teng le, hoiya pun phat ahin man ding ahi. He nu, he pa, insunga hin thutah kasei kha poi. Nilhah lang pung 3 pung 4 ahung hitah le, bazar kache ding ahi katin abang le, abang le loikai a kache ding ahi kati, abang le kapute in a kache ding ahi kati, khu khatvei cha jong thutah kasei lou ahi. Kei a dia number 4 kakikapna time ahi, ati. Tun seidoh ta. He pa, tujan pung 2 a chun ken chonset kisim lung kahei in, Jesu Christa huhhingpun kakisan in kapengthah tan. Hijongle ka number 4, tuni le ka number 4 ngaina hi beilou nahi jeh in, pung 3 chu hung hing kit le, number 4 chu hin lhangai kit intin, kati hung kichim kit ahitah jeh in, hiche number 4 a kona kasochat theina dingin, number 4 kakikapna time a chun napha katoh ding khat neigonpeh, ati chu Pathen thangvah in. Hallelujah. Amen. Loupi kasa. A in tong uva hon lentah um in ahi, hon le lut ding. Apa uvin ajinu henga, hon hi koima dingin natoh kha lou diu, abona Robert akal chai ding. Jingkah lang le tohsah pon. Nilhah lang pung 2 ahitah le hoi a um jongle kakou toh in. Hon asol in, hi, tupheng, kal ta, atin, akal hu jong hilou, agal vena. Achangseh a number 4 tu chapum pum a hon ahin kal chu. Pathen in ama min jeh a thoh ho le, ama min jeh a hahsat thoh ho hi, alungset in, agoljang na in, atuna angaina ol ol in, alahdoh pi, alahdoh pi in, hon akal chai le, number 4 nehit pa, number 4 netalou. Pathen thangvah in. Satan in ahinkhoa phat amu talou. Pate ho, tujan a namelmapa chu itile, hoilai muna lhepna nahin lhep ding ham, hoilai muna nalamtin ding ham ti nahet lou jeh in, lim gei in imu lou napha khat natoh jing jing ding hi, tujan a hi Pathen in eidei u ahi. Pathen thangvah hen. Pathen thangvah hen. Kigin lou khoh dan. Pastor khat thuseina kaja khat. Pastor ordain changthah khat hi. Changthah lih lih ahi ti chu. Ama jong ordain changthah ahi jeh a hi. Thusei di thanom. Ai, ta kigong a thupi hi kiging jing in ti chu. Aman jong coat toh, tie toh, hoitah a hung kisem. Thinglhang khu khat ache le, ahan ngen ti aseng in hung kikhom. Ama jong hi, amai lai tah uva hi, hitabang pulpit ase thim deh duh khat hi. Cha cha thu ase. Tuni la ka thupi ding hi kiging jing in um un, ti ahi. Kiging jing un, ati le lungna thim lou. Kiging jing a um ding ahi, ati le lungna thim lou. Kiging jing a hita pulpit a khat na kisot u e. Amasanga ho abol jing le. Ngaidam, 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 pate ho ngaidam ati le, ti ase pu chun. Oi apu, nang themmo ahipon ti. Min thum vei jan kiging un ta kiging mong mong lou. Eiho themmo lou inte. Ai, Christian in khu hi nomtah a um ding hilou. Melma nei kihi. Iti phat le ihin lhun den ham ti ihet lou jeh ahi, ka melma aume ti hi sumil louva, Christian in khu hi lim geicha hi iman diu ahi, ti hi tujan a Pathen loupina ikiseipeh nom ahi. Pathen thangvah amen. 1941 December date 7 Sunday nia, Japan ten sapte Pearl Harbor melsetah a ahin thau hi, athusim hoitah a kakhol a ahile, hiche Sunday jingkah hin first attack chu pung 6 ahin jingkah, second attack chu pung 7 minute 15 ahin, third na chu pung 9 minute 45 a thumvei attack abol uva. Hichea chu America te mi ijat thi uvem itile, mi 2482 athi uvin. Japan te vang chu mi 65 bou athi uvin, 29 aircraft, 29 bou si. Thusoh mihon, hichan geiya Japan ten pungkah khat, pungkah ni sunga, melset a, manchah choi Pearl Harbor muna, America te sepai chujat atha jeng nau hi, ipi jeh ham tin thusoh mihon adoh nauva, adonbut nau, nal kasah mama chu, kakigin lou jeh u ahi, ati chu. Adang seilou pu. Kakigin lou jeh u ahi, ati chu. Imanchah ho hen lang, kihat lheh hen lang, sepai tampi kihi jongle, ikigin lou va ahile, isanga nop jo hon jong eijo thei dan chu. Hia chu tujan a hi, kiging jing jing Christian ihi diu hi, Pathen in adei ahi, Pathen thangvah in umhen. Pathen thangvah in umhen. Anina point nina isei nom chu. Melma itia hung lhun ding nahet lou jeh a, nakigin ding seh hilouvin, tuni jan a hi point nina le achaina kasei nom chu. Christian te hi kimo him him lou. Tehse kimkhat, hepi nadam dam in a ti. Idam, ithi lou le adam kihi nalou ding ahi. Nathi lou lai hi ana dam chu la. Kate boi kei hi. Thi ngah maimai bou kahi hi, ti kit le. Christian ten thi kingah lou hi o. Kasopi u le naote. Thi ngah maimai a kihing lou hi. Thi nangah ahipoi, ken vang thi kangah poi. Kangah chu, eingailu penpa Jesu Christan eihung pui ding ngah kahi, Pathen thangvah. Pathen thangvah, amen. Ken thi kangah poi. Thi ngah maimai a hing ihipouve. Leiset a hi ibola i um uva, ibola Pakai na itoh uva, ibola Jesu Christa mina idu ila idalhah uva, itoh nom ibol nom idalhah uva, ducha tuntun le ngaicha tuntun a ikhitim uva, ama nung ijui ham itile, kimoh hilouvin, eingailu penpa eihung pui ding ngah kihi chu. Pathen thangvah, amen. Pathen thangvah, amen. Ama ngah joh kihi chu. Itih phat le hung ding ham, itih phat le eihung kou ding ham, koimacha ihepouve. Tujan a topna kasei nom chu, Jesu Christa eingailu pauvin, nikhat le mithengte chu ahung pui a, ahung lah ding ahin, hiche nikho le maipah tah le kipah tah a ama lamto ding ahi. Christian nikho hi mo hina hing louvin, Pakai a dinga na phatong hi kiteh diu Pathen adei chu, Pathen thangvah. Na phatong. Pathen natoh iti teng le mi kimkhat in evangelist ho banga Pathen thusei a kon ding sese Pathen natong agel pou, agel ahi. Hilou ahi. Kaji hoitah a kangailut jong Pathen natoh ahi, Pathen thangvah. Kachate hoitah a Pathen deiya kakhoukhah jong Pathen natoh ahi. Pathen natong nom ho a tin, mun danga che beh jongleng Pathen natoh ding tampi aum. Kapi kapu tehse hoitah a kasil theng a, hoitah a kajen jong ka Pathen natoh lentah ahi. Kakho le kaveng le kahoupung a vaicha genthei, sil le chen kichoh jou lou khat jong, sil le chen kaga chohpeh jong Pathen natoh ahi. Na phatoh ding tamtah aume, sopite ho, Pathen natoh ding tampi aume. Tujan a hin nakipat ngai. Thilpha bolna le na phatoh nan kipan in. Tuna hi igam u hi kavet na hile, Israel ten Egypt gam ahin dalhah uva, Canaan ahung lhun uva khun, agam a nacheng ho khun hao thei mama jeh un, ipi ahou uva hibanga hao ham tin ahin hol tauvin ahile, Baal pathen ana hou u ahi. Baal pathen kiti chu haona pathen tina ahi. Hiche Baal pathen hi kihou le, kihao te ahi atiuvin, Egypt a kona hin puidoh pa, gamthip a manna avah pa, twipi san laidunga tolgo a lamjotsah pa, Pathen chu adalha uvin, dan thupeh chu aning man uvin, Baal pathen a kilhaina ahin bol tauve. Tulai in jong igam hi ivet na ahile, haona ding ahi poupou le, jouse jong khohsa talou. Haona ding ahi poupou le, mithi ding jong khohsa talou. Haona ding ahi poupou le, atheng le atheng lou jong kihe talou. Haona ding ahi poupou le, bolthei bolmo. Hiche hi Christian khat in atoh thei ham atoh mo ham jong gel louva, haona hi mi tampin angolpi ahin. Tuni hin vang kasopi ka u kanao te ho, tunia ingolpi u hi, tuchan a jong idalhah thei ahi jeh in, amang lou ding. Nget le tui in asuhset theilou, gucha agumang theilouna, vana goukhol pan dinga na phatoh a kipat diu ahi. Pathen thangvah in. Pathen thangvah in. Judah mi Edward Richmond kitipa billionaire ahi. Ahung dammon, athi kon ahin, achate akouvin, vaihahna thu aseiyin, achate hi envelope ni apen. Asunga chun thu asunin, envelope khatna pa hi kathi ni le nahon diu ahin, anina pa hi kakivui jou, lhakhat jou teng nahon diu ahi, ati, achate availhah e. Apa jong hospital a ahung thi tan ahile, Juda mite, Jews mite athi teng ule, asil themset uva, thao mantam anu uva, chujou teng le, thitom pona atom ji. Mi bolthei, mi minthang, mi hao ahi jeh in, ahung thi phat in asil theng un, thao mantam anu uvin thitom ponin ana tom tan, achaten, apa athi phat in apan availhah nau banga envelope khat chu ahin hong tauvin, kapan ipi ipi chu asun dem tia aga hon uva, ahile asunga chun apan hitin thu asun ahi. Kachate, tun kei kathi tan, napa uvin kadam laiya, kanei kagou lah a aman lhom pen, kamoiya, a color kadei pen, kana kibu jing, a color kadei pen chu, neihin bu peh in, ati chu. Adang asun poi. Achaten jong apa uvin adam laiya, akibu jing jing amoiya, a color adei pen chu ahin choi un. Bu peh ding atiu le avui gopan, napa u hi kisil theng a, thao mantam kinu a, pona kitom chu ahitan, kivut thei talou ahi. Among a jong napa chena ding gam ahin, moja apan ngam tapoi, ati peh, aput tapoi. Avui jou u, lhakhat jou ahin envelope nina chu ahon le, hiti hin ana sun kit ahi. Kathi ni le, kathil lah a aman lhom pen kamoja a color kadei pen chu, neibu peh un kati le, neihin bu peh tapouvin. Tun ngai tauvin, kachate. Napa uvin adam laiyin, billionaire ahin, sana dangka nei le gou, koimacha otcha louvin aume. Ahivangin athi phat in, anei lah a aman lhom pen moja, athah jong lou alui. Amoja a color adei pen pen jong akipoh thei tapoi ti hi hemin lang. Nadam sung uvin Pakai a din napha joh in tou kati chu. Pathen thangvah hen. Vannoi leiset a mihao billionaire pa jong athi nin, amoja abu jing aman lhom pen jong akipoh thei poi. Sopi u le nao te ho, tunia hi Pakai Jesu Christa hung ni le kipah tah a, tohgang tamtah toh Jesu Christa lamto thei dinga hi, pengthah a kinga louvin, ipengthah diuva kona hin, insunga, houbung sunga, kho le area sunga hi katoh thei ipi um am? Houbung sunga kapanlahna thei ipi um am? Lalamkai thei kahi am? Thilpeh langa kapan thei am? Kiloikhom a ipi katoh thei am? Kaji a dinga napha ipi katoh thei am? Kachate a dinga ipi napha katoh peh ding am? Ka area sunga dinga ipi napha katoh thei am ti hi itoh ding kihol utin, napha toh kipan utin ti hi tujan a Pakai mina ikitem ahi. Pathen in athu eiho jouse a dingin eimalsom peh u hen.